Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Ача сачӗ, пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута ямалла, шкулсене юсамалла. Усӑсӑр выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ҫак тата ытти ыйтусене паян Элӗк районӗнче сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев малтанах Элӗк районӗнчи Юнтапари вӑтам пӗлӳ паракан шкулпа паллашрӗ. 2006-мӗш ҫулта хута янӑ ӑна. Шкул директорӗ Альберт Кондратьев каланӑ тӑрӑх, ҫичӗ ҫулта кунта чылай улшӑну пулса иртнӗ. Ҫурт ҫиелтен кӑна мар, шалтан та улшӑннӑ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ йышши столовӑй хута янӑ. Шкулӑн 25 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. Унта нумай ҫул ӳсекен курӑк тата пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Пухса илнӗ тухӑҫа сутса тупӑш илеҫҫӗ. Унпа шкулта тӗллевлӗн усӑ кураҫҫӗ. Акӑ нумаях пулмасть ачасем валли тренажерсем, компьютерсем, ҫи-пуҫ туяннӑ. Хоккей курупки тунӑ. 101 ача вӗренет ӗнтӗ пирӗн ҫакӑнта. Шкула ҫӳреҫҫӗ 14 ялтан, 14 ялтан. Вӗсене турттармашкӑн пире республика уйӑрса панӑ икӗ автобус. 117 ачана 11 ялтан турттаратпӑр ӗнтӗ. Пирӗн ӗҫлеҫҫӗ кружоксем, район центр занятости урлӑ ӗнтӗ. Ҫичӗ кружок ӗҫлет ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех шкулта кружоксем пыраҫҫӗ. Спорт вӑййипе ӗнтӗ кружоксем, шашкӑлла выляссипе, шахматла выляссипе. Тата ҫавӑн пек танцующий проект тепӗр ӗнтӗ Чӑваш Республикинче пырать ӗнтӗ. Ҫав проектра участвоватпӑр. Вот ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗхсем ӗнтӗ. Михаил Игнатьев курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ачасен шухӑш-кӑмӑлӗпе те кӑсӑкланчӗ вӑл. Автобуссем йӗркелеҫҫӗ-ши? Ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем республика Пуҫлӑхне хӑйсен ӗҫне, тӗрленӗ сӑмса тутрине парнелерӗҫ. Михаил Васильевич, йышӑнсамӑр эпир хамӑр ӑсталанӑ чӑваш чӗлхине. Хумханӑр аллисем чӗтреҫҫӗ. Физкультура учителӗ Надежда Иванова шкулта вӗренекенсем спорт енӗпе ҫулсерен кӑтартусене лайӑхлатса пынине каларӗ. Ачасем район тата республика шайӗнче иртекен ӑмӑртусене хастар хутшӑннине, ҫӗнтерӳҫӗсен йышне пӗрре мар кӗнине палӑртрӗ. Чупакансем пурччӗ те пулса, пӗлтӗр халӗ тухса карӗ Нестеров пирӗн пулса. Халӗ хӑвалаҫҫӗ, малалла хӑвалаҫҫӗ. Тӑрмала. Как раз вот детское юношеское спортивное движение тетпӗр. Это начальный классене зря вӗренместӗр пуль, конечно. Ҫул ҫӳрев кунпа вӗҫленмерӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Юнтапа ялӗнчех икӗ тӑлӑх ачана хваттер уҫҫисем пачӗ. Вӗсене Эдуард Ивановпа Петр Николаев тивӗҫрӗҫ. Юлашки виҫӗ ҫулта калас пулсассӑн эпир патшалӑх енчен ҫӗршер, ҫӗршер миллион тенкӗ уйӑратпӑр. Кунта Чӑваш патшалӑх депутачӗсен канашӗн депутачӗсем пирӗнпе пӗрле паян. Эпир калаҫса татӑлнӑ ҫак тӑлӑх ачасене ҫитес ҫулсенче хваттерпе е ҫуртпа йӗрпе ял вырӑнне илетпӗр пулсассӑн, ял тӑрӑхне илетпӗр пулсассӑн тивӗҫтермелле тесе. Кунта пурӑнма хатӗр. Паян тесен паян килме пулать. Обойне ремонтне вӗҫ, килӗшет вӗҫ. Вара куншӑн савӑнатӑр эсир? Куншӑн питӗ савӑнса кӗтетчӗ. Анлӑ ларура иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Элӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Куликов пӗлтӗр район бюджетне 283 миллион тенкӗлӗх тупӑш килнине палӑртрӗ. Укҫана вӗрентӳ, культура тата ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма янӑ. Тӑлӑх ачасене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла майпа ҫичӗ ача хваттерлӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра черетре пӗр тӑлӑх кӑна тӑрать. Унӑн ыйтӑвне те ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Районта 4000 ытла гектар ҫӗр лаптӑкне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакса пырать. Пурӗ районта 796 пуҫ тӑрса юлнӑ. Демографи лару-тӑрӑвӗ те шухӑшлаттарать. Иртнӗ ҫул 304 ача ҫеҫ ҫут тӗнчене килнӗ. Вилекенсен йышӗ вара ӳснӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи 7455 тенкӗ. Правда, Витязь тата Авангард хуҫалӑхсенче тата сахалрах тӳлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсене пӗтерме ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Лару-тӑрӑва хӑй сӑнаса тӗрӗслесе тӑрас пирки пӗлтерчӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич хушнипе регионсенче нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса паракан ҫӗрсен пахалӑхне тӗрӗслеме пуҫланӑ. Ҫав тӗллевпе мартӑн 28-мӗшӗнче пирӗн республикӑна полпредӑн ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ килсе ҫитет. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинче нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе мӗнле тивӗҫтернине ҫеҫ мар, уйӑрса панӑ пайсен пахалӑхне те хаклаҫҫӗ. Ҫурт-йӗр ҫӗклеме палӑртнӑ вырӑна ҫул, ҫутӑ, газ тата ытти ырлӑх ҫитнипе ҫитменнине те тӗрӗслеҫҫӗ. Уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ район центрӗнчен е регионӑн тӗп хулинчен хӑш инҫӗшӗнче вырнаҫни те тӗрӗслевҫӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫ ушкӑнӗ ҫавӑн пекех патшалӑх программипе килӗшӳллӗн ҫӗр илнӗ е илме ӗмӗтленекен нумай ачаллӑ ҫемьесемпе уйрӑмӑн тӗл пулса калаҫас кӑмӑллӑ. Майӑн пӗрремӗшӗнче Михаил Бабич полпред тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсемпе Раҫҫей Президентне Владимир Путина паллаштарать. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Муркаш район прокуратури Ҫатракассинчи ял хуҫалӑх предприятийӗн ӗҫ-хӗлӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Унта вӑй хуракансем шалу вӑхӑтра илеймеҫҫӗ. Ертӳҫӗ ӗҫ укҫи тӳлейменнине уйӑхсерен банксене ҫур миллиона яхӑн памаллипе сӑлтавлать. Следстви управленийӗ тӗрӗслев ӗҫӗпе паллашать. Банкран кредит укҫа иличчен ҫичӗ хут ларса шутламалла ҫав. Икӗ ҫул каялла Ирӗк ял хуҫалӑх ертӳҫисем те ырӑ шухӑшпах банка кайнӑ. Сысна ӗрчетмелли ферма хӑпартнӑ, ҫӗнӗ комбайн, трактор туяннӑ, ака-суха валли вӑрлӑх, им-ҫам хатӗрленӗ. Икӗ ҫулта банк умӗнчи парӑм самай ӳснӗ. Уйӑхсерен пӗрер миллион тенкӗ тавӑрма вӑхӑт ҫитсен йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Чи малтан 2010 ҫулхи типӗ ҫанталӑка пула тӳснӗ тӑкаксене хупланӑ. Хуҫалӑх ертӳҫи Виталий Никитин ҫур ҫулта 6 миллион тӳленӗ. Банк умӗнчи парӑма майӗпен татса пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх продукцийӗ йӳнӗ пулнипе пысӑк тупӑш тума май ҫук теҫҫӗ хуҫалӑхра. Тырӑ хаклӑланнӑ пулин те ҫатракассисене вӑл хӑйсене те ҫитмест. Пӗлтӗрхи тыр-пула та сутма тивнӗ. Часах ака-суха пуҫланмалла. Юрать ӗне сӗтӗнчен укҫа кӗркелет. Ӑратлӑ выльӑх сутса ал-ура ҫавӑрма пулать-ха. Сысна ҫурисене апрель вӗҫӗччен тытасшӑн, туянакан ҫук. Унччен усрама вара апат кирлӗ. Ял ҫынни ӗҫсӗр пурӑнаймасть. Нумай-и, сахал-и, пурпӗр алӑ усса лараймасть. Нумаях пулмасть ҫакӑнта ӗҫлекенсем ноябрьпе декабрьшӗн укҫа илнӗ. Кунта Муркаш район прокуратурин тӳпи пысӑк паллах. Предприяти миллион ытла шалу тӳлемелле. Хӑшӗ-пӗри ӗҫ укҫи шучӗпе улӑм, тырӑ, сысна ҫури илме васкать. Малашлӑх та ҫатракассисемшӗн уҫӑмлӑ мар. Аш-какай хакӗ кунран-кун чакать, кредитсене тӳлемелле. Апла пулин те саккун ҫирӗп. Ӗҫлекенсем умӗнчи яваплӑх пирки те манмалла мар, шалӑва вӑхӑтра тӳлемелле. Ӗҫ-пуҫ пирки тӗрӗслев ирттерсе материалсене следстви управленине панӑ, хуҫалӑх ертӳҫине явап тыттарма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Леонид Клейман. Иртнӗ ҫул Раҫҫейре интернетпа усӑ куракансен йышӗ 13% ӳснӗ. 50 миллион ҫын куллен виртуаллӑ уҫлӑха тухать. Ку халӑхӑн 42 проценчӗ. Интернетпа усӑ куракансенчен пысӑк пайӗ хулара пурӑнать, 20 проценчӗ ялсенче. Пирӗн республикӑра вара лару-тӑру лайӑхрах. Ҫынсен 66 проценчӗ виртуаллӑ уҫлӑха тухаять. Вӗсенчен 44 проценчӗ ялта пурӑнать. Район тата ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсенче ятарлӑ центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри 500 библиотека та интернетпа ҫыхӑннӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакансенчен 70 проценчӗн компьютер пур. Халӗ интернетпа усӑ куракансем пирӗн передачӑсене те курма пултараҫҫӗ. Ҫакна валли Чӑваш Ен наци телевиденийӗн сайтне кӗмелле. Сылтӑм енче телетрансляци тесе ҫырнине пусмалла. Куллен пирӗнпе пӗрле пулӑр. Хӗллехи ҫурхи тапхӑрта ҫӗмрӗлнӗ Шупашкар урамӗсене юсамашкӑн хула влаҫӗсем 5 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пурӗ 60 урама юсаса ҫӗнетесшӗн. Ҫӗр шӑнса илӗннипе путса кӗнӗ ҫулсене Дорокс пӗрлешӳ йӗркене кӗртме пуҫланӑ. Хулари 27 урампа 5 тӑватӑ кӗпер ҫинче сивӗлле майпа асфальтпа бетон хутӑшӗ хурса юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫакӑн валли хальлӗхе ҫур миллион укҫа тӑкакланӑ. Шӑтӑк-путӑка сапланипе пӗрлех Дориспа Чӑваш автодор организацисен Калининпа Пирогов тата Крылов академик урамӗсенче ҫӗнӗрен асфальт сармалла пулать. Шкул вӗренсе пӗтерекенсем умӗнче пысӑк ыйту – хӑйсен пулас профессине суйламалла вӗсен. Шупашкарти 40-мӗш шкулти кадетсем Сызраньти вертолет училищин вӗрентекенӗсемпе тӗл пулчӗҫ, унта вӗренме каймалли майсене ыйтса пӗлчӗҫ. Сызрань Раҫҫейри вертолетчиксен тӗп хули шутланать. Кунта 1940-мӗш ҫултанпа ҫар училищи ӗҫлет. Кун хыҫҫӑн вертолет шкулне йӗркеленӗ. Паянхи кунпа килӗшсе тӑракан техника туяннӑ, Пысӑк квалификациллӗ преподавательсен йышне пуҫтарнӑ, 20 пин ытла ҫар ҫыннине вӗрентсе кӑларнӑ. Утмӑлӑшӗ Совет Союзӗн тата Раҫҫей Геройӗн ятне тивӗҫнӗ. Вертолет училищине вунулттӑран пуҫласа 24 ҫулсенчи яшсене вӗренме илеҫҫӗ. Салтака кайма ӗлкӗрейменнисем те хӗсмет хыҫҫӑн е контрактпа службӑра тӑракансем те килме. вӗренме пултараҫҫӗ. Ытти ҫар шкулӗнчи пекех экзаменсемсӗр пуҫне сывлӑха, психикӑна, спорт аталанӑвне тӗрӗслеҫҫӗ. Математика, физика, вырӑс чӗлхи предмечӗсемпе пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытмалла. Ҫар ҫыннисен ачисене, тӑлӑхсене, хӗсметре хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ салтаксене конкурссӑрах вӗренме илеҫҫӗ. Шупашкарта ҫитӗннӗ Алексей Васильев шкул хыҫҫӑн Сызраньти ҫар училищине кайнӑ. Пӗрремӗш хут вертолетпа вӗҫнине, парашютпа сикнине уйрӑмах хӑпартланса каласа пачӗ вӑл. Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш шкулти кадет класӗнче ӑс пухакан Алексей Кузьмин Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлени пысӑк чыс тесе шутлать. Ҫавӑнпа хӑй пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн та вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ Шупашкарта республикӑри полици ӗҫченӗсем кӗрешрӗҫ. Анчах та хальхинче вӗсем преступниксемпе мар, пӗр-пӗринпе вӑй виҫрӗҫ. Ӑмӑртӑва йӗрке хуралӗн 130 ытла ӗҫченӗ хутшӑнчӗ. Спорт тупӑшӑвне Чечняра терроризма кӗрешсе пуҫа хунӑ СОБР сотрудникне Изосим Башкирова асӑнса тата Раҫҫейре «Динамо» спорт пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарӑн спорт комплексӗнче иртрӗ. Ӑмӑртӑва уҫма ҫӗршывӗпе палӑрнӑ спортсменсем те килсе ҫитрӗҫ. Тӗнче чемпионӗ Валерий Львов боксер, ҫӑмӑл атлетика енӗпе Олимп чемпионӗ Валентина Егорова ӑмӑртӑвӑн паха енӗсене, пысӑк пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Пӗрремӗшӗнчен вӑл полици ӗҫченӗсен вӑйне тӗрӗслет, тепре Кавказ вӑрҫинче пуҫа хунисене асӑнса патриотизм туйӑмне ҫирӗплетет. 60 килограммчченхи виҫере ылтӑн медале наркотиксемпе хирӗҫ кӗрешекен управлени ӗҫченӗ Александра Мишкин ҫӗнсе илчӗ. Ытти виҫере 65 килограмран тытӑнса 90 килограммччен СОБР сотрудникӗсем мала тухрӗҫ. 80 килограммчченхи виҫери ҫӗнтерӳҫӗсене вара ятарлӑ кубоксемпе чысларӗҫ. Ку парнене вӑрҫӑра пуҫа хунӑ милици лейтенантне Башкирова халалланӑ. Вӑл хӑй те ҫак виҫевре кӗрешнӗ. Пӗрремӗш ушкӑнра мала ятарлӑ подразделенисен пӗрлештернӗ команди тухрӗ. Иккӗмӗшне ведомство тулашӗнчи хурал управленийӗн ӗҫченӗсем йышӑнчӗҫ. Бронза медале наказание пурнӑҫа кӗртекен управлени службин спортсменӗсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Иккӗмӗш ушкӑнра Сӗнтӗрвӑрри полици уйрӑмӗ ылтӑн медале, кӗмӗле Ҫӗрпӳ, бронзӑна Муркаш полици ӗҫченӗсем илчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче Екатеринбургра иртекен ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ. Вӑл март уйӑхӗн вӗҫӗнче иртӗ. Канмалли кунсенче кӑҫалхи чӑваш пикине палӑртӗҫ. Паянпа ыран вара конкурса хутшӑнакан пикесем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Вӑл Паха тӗрӗ фабрикӑн лавккине ҫитсе курнинчен пуҫланчӗ. Шупашкарти залив хӗрринче Ярославски урамӗнче Паха тӗрӗ лавкка нумаях пулмасть уҫӑлнӑ. Халӗ республикӑра пурӑнакансем те, шурӑ Шупашкара килекенсем те чӑваш тӗррин илемӗпе киленме пултараҫҫӗ. Лавкка хулан историллӗ вырӑнӗнче вырнаҫни питӗ меллӗ. Вӑл пӗр вӑхӑтрах курав вырӑнӗ евӗр те ӗҫлет. Хальхинче те акӑ сутуҫӑсем Чӑваш пики конкурса хутшӑнакансене чӑваш тӗррин историйӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш тӗрри ан пӗттӗрччӗ, чӑваш чӑваш тӗррине хаклатӑр, юратма пӗлтӗр. Ҫавӑнпа та сирӗн чӑваш пикисен чӑваш кӗписене тӑхӑнса ҫӳрени питӗ меллӗ, питӗ вырӑнлӑ тесе калас килет. Паха тӗрӗ фабрика художникӗсем куллен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ эреш шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Анчах авалхи ҫӗвӗсене, вӗсен пӗлтерӗшне шута илеҫҫӗ. Тӗссемпе, эрешсен вырӑнӗпе пӗлсе усӑ кураҫҫӗ. Ӑстасем чӑвашӑн 100 000 ҫӗввипе тӗррине тӗрлӗ ҫӗршыври куравсенче сахал мар кӑтартнӑ. Ҫакӑнта халь каласа пачӗҫ ӗнтӗ лавккара ӗҫлекенсем чӑваш тӗрри тӗнче шайӗнче ҫав тери паллӑ пулни, чӑваш тӗрри пирӗн тӗнчере хакланни ҫав тери мана савӑнтарать. Ҫак лавкка мана питӗ килӗшет. Эпӗ ҫакӑнта хам та кӗпе ҫӗлеттертӗм. Юлашки вӑхӑтра чӑваш тӗрриллӗ кӗпе, блузка ҫӗлеттерекенсем сахал мар иккен. Костюмӑн ӗлкине, мӗнле капӑрлатассине маҫтӑрпа тӗл пулса сӳтсе явма пулать. Паха тӗрӗ лавккара машинӑпа тунӑ тӗрӗсем ҫеҫ мар, алӑ вӗҫҫӗн пӗрчӗн-пӗрчӗн шутласа ӑсталанисем те пур. Кунтах Анастасия Андреева художник хӗрсене хӑш-пӗр ҫӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Ӗлӗкренпе вӑл алӑпа тӗрлени хакланса тӑрать. Мӗншӗн тесен паха тӗрӗ вӑл алӑпа тӗрленӗ япаласемсӗр пурӑнма пултараймасть. Тӗрӗсене ӗлӗкхисене те тӗпчесе усӑ куратӑп. Хамӑн, хамӑн та шутласа кӑларас килет, хамӑн куравсене, хамӑн ӑс-тӑнна кӑтартас килет кӑштах. Паха тӗрӗ лавккара ҫи-пуҫ, кӗпе-йӗм ҫеҫ мар, чӑваш историйӗпе, йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ кӗнекесем, эрешсем, йывӑҫран ӑсталанӑ сувенирсем те туянма пулать. Ытти хулана е ҫӗршыва кайнӑ чухне чӑваш илемӗн пӗр пайне илсе кайма ан манӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.